Hey, kuba nyamata uyo alimo iya, nyamata uyo alimo. Tamumvere zimene akamba apa tsopano. Iye ndithu, hayi hayi, Amalawi, iya, Amalawi ndithu tatopadi. Mufunira chisumbo ndi wina Amalawi. Ndinafotokoza kuti a President Achakwera alibe luso lakutsogolera dziko. Mumakaziva zimene amayankhula ku Parliament. President amafunika akhale patsogolo kufotokoza za food security. Komano mfundo zawo zija zokhudzana ndi chimanga zija, pali za food security pamene paja? President wathunthu akanene kuti apanopa alimi amagulitsa matumba 2 achimanga kuti akagule thumba limodzi la fetereza, akuganiza kuti zimenezo zikuchitika chifukwa cha ulamuliro wabwino? Aa, tiwafotokozere kuti zikuchitika chifukwa chani. Choyambirira, chimanga chakwera mtengo chifukwa chakuti supply is very low, demand is very high, kusonyeza kuti nkhani ya ulimi yalowa pasi. Chachiwiri, kwacha yathu inatha mphamvu. Ndani anagwetsa kwacha? Ndi mphamvu za iwo Achakwera. Ndi asanene kuti ndi chifukwa cha mphamvu zawo kuti chimanga chikukwera chifukwa cha zimene. Komanso iwowo aganize kuti inu, kodi mlangizi wa president ndani amene sangatsutseko kuti a President, zija mwayankhula zija ndi ma nonsense mmayankhula paja? Amalawi ambiri amakuonerani pa TV, Amalawi ambiri amakumverani pa wireless. Kodi a President mutamira chani? Tangoganizani, chimanga chimene mukuti chakwera mtengocho nchone kuti azikagula tuni munthu amene adzakuvotereni chaka chamawa, suti azikagulitsa, azikagula na alimi. Alimi onse chimanga agulitsa 50,000 icho, suti agulitsa, agulira achipeza chifukwa cha mphamvu yanu koma kuthekera kwawo. Inu mukanenerera kuti chachita bwino kukwera. President wanje osamvera chisoni anthu osauka, koma pompopompo azinyamuka, "Ndivotereni." Amalawi akuvoterani akamva kuti inu musangalala kuti chimanga chimene chili basic need ya munthu osauka, inu mukusangalala kuti chakwera? Mugaza kuti mupeza mavoti? Mwalephera kale kupanga supply fertilizer otchipa mtengo uja. Tsopano apa mukabweranso ni point ina yonena kuti musangalala nazo kukwera mtengo kwa chimanga. Kampeni ya mtundu wanji a President imene mukungoyankhula ngati mmene mungakwezere chakhumi kutchalichiro? Chifukwa chokutchalichi nzosavuta kungona kuti achakhumi chachoka pa 1000 chafika pa 2000, Mkhristu sangadandaule, fo amanena kuti amava mawaja kuti dzanja lopereka limadalitsika kuposa lolandira. Koma mukunenazo, nkayendetsedwe ka dziko, President amene azifotokoza za food security, osati food insecurity. Mukumbukire mawu a Bingu wa Mutharika. Komanso nkuzeni cha Malawi, a President Achakwera atizindikiritsa nena kuti si nthawi zonse munthu amene angayankhule English yochakuka, yosalala, yoveka pamaso pa anthu kuti ali nzeru zakayendetsedwe ka dziko. Mutha kusiyanitsa. Komanso Abingu anatiphunzitsa kuti utha kukhala walilime lokola osadziwa kuyankhula, koma mwina nkukhala ndi nzeru zakayendetsedwe ka chuma, dziko lako nkutukuka. Muzindikire, kaya tinene za Peter Mutharika, Peter Mutharika akamayankhula kuti apitirize, kukhoza kuti, "Abwana, tayimani kaye," mudzidula lilime, koma akati ayendetse zinthu zimayenda bwino. Thumba lachimanga mu zaka 6 zapita, 2018, 2019, timaligula, tikagula modula limakhala 80,000. Mu zaka 4 zomwe zangokhala iwowa, zaka 4, lafika 50,000, nkumanyadira, nkumane kuti zili bwino. Chonsecho aludza kuti the problem, supply is very low, kwacha yathu inatha. Komanso chonsecho akudziwa kuti zinthuzo akukagula ni munthu osauka. Munthu osauka yonso alibenso source of income yoyenerera kuti ngakhale chakudya chakwera akwanitse kugula. Nkusonyeza kuti wena afika poti sangakwanitse kugula, chifukwa chake akayang'ana nazo chitedze. Watch out, Amalawi. Ngati dziko lanu mmalikonda, muli nkuthekera konimvera kapena osanimvera. Wina akunena kuti, ena munena kuti ndikutumidwa ineyo. Palibe amandituma. Foni ini yanga, data yanga, dzikonso langa la Malawi limene malikonda. Munisiye nizipanga zimene ziona kuti zikhazi zikuthandiza. Musaone ngati ine sinigona njala, sinigona njala kuti mwina ndikamankhula chonchi ndikuti nulira kuti nenenso ndigona njala. Aa, koma dziko langa ndimalikonda. Ndikamagwira ntchito ndimafuna kwacha yanga izikhala yamphamvu. Ndimafuna kuti abale amene ndaona wenanso mmankhula mopusa, "Hey, Mchewa wazeru chani?" Ine si Mchewa, ine ndine Mmalawi. Ndikamankhula izi ndimankhula ngati Mmalawi. So Tiye tilikondeni dziko lathu. Munzaka 4 zimene akhala president athu, akuti akusangalala kuti chimanga chimene Amalawi mmagwiritsa ntchito kuti muzidya tsiku ndi tsiku chikuyenera chikwere mtengo. Ayiwala kuti alimi amene amalima ndi osapitirira 2 miliyoni. So zimenezi akadamaziyankhula molimba mtima zikanakhala kuti supply is very high, ni cholinga chone kuti iyi zikanamaveka, ikanakhala kuti kwacha yathu ilili mphamvu, eh? So ndekuti akusangalala kuti kukwera kwa tomato, kukwera kwa mchere, kachubu ka mafuta, sopo, ngati sakusamala za chimanga, ndekuti shuga, kukwera kwa shuga alabada. Azingosangalatsa amene akugwira ntchito, ene ake makampani a shuga, ene ake makampani a bread, kuti azimezi zikwere mtengo, koma ayiwala kuti anthu amene amagula na amene amavotera. Samalani, a President Achakwera, kwatsala miyezi 8 kuti Amalawi adzapereke chigamulo pa zimene mwachita mu zaka 5. Kwatsala miyezi 8. Muli nako kuthekera kowapepesa Amalawi nkuwazindikiritsa kuti muli nako kuthekera kokoza zinthu, koma mulibenso, sizingatheke, nthawi yakutherani. Apo pokha ndiye muzindikire. Nanunso a DPP, ndikuchenjezeni ichi: ngati mufuna kuti Amalawi muwinenso mitima yawo, musagwiritse ntchito violence. Azindikiritseni kuti kodi Amalawi amafuna chani, osati mwazindikiritse kuti inuyo mukufuna zinthuzo mwankhanza, mokhambira. Pamenepo pokha Amalawi simudzakonda. Pano pa dziko la Malawi lidazindikira. Timadziwa apita Mutharika sayankhulayankhula, ni wazeru, koma zilipo zimakape zina, zitsiru zina zimene zimagwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwika. Kumeneko kalangizanani, chifukwa mwina you are only the last hope of Malawians, koma mukazigwiritsa ntchito in a stupid way, muluzaso ndipo mupangitsa kuti Chakwera adzangodutsa. Zimene zozo ndinakuwuzani. Tsono a President athu Achakwera, inuyo ndekapakirani chaka chamawa, kulibe wanu mwayi. Ine ndinanena ndithu, chifukwa simunganenerere kumanena kuti chimangacho chita bwino kukwera mtengo. Ah, President, ndinomvetsa chisoni. Muona ngati chimanga chija chimagulidwa na anthu aku State House okhaokha? Zichemwe lyanu chimakagulidwa tuni kumudzi kuja kulibe chimanga, kuja alugula chitedze kuja, kumene kuja ndi kumene kuli mavoti ambiri. Ndi nonse simwayankhula pa parliament zija, tizitenga ife, tizifalitsa dziko lonse. Timagwiritsa ntchito social media yomweyi, tizigawana kuti a President ana akuti chimanga chachita bwino kukwera. Ndiye muona Amalawi ngati akhale nako kukukondani. Musapatsirane malire yopanga kampeni, chifukwa ngakhale mupatsane malire, tizichita kampeni ya pa social media. Pano pa foni ili paliponse, achinyamata tidazindikira, mnyamata aliyense amavota pano. Ngakhale ine nili kutali kuno, ninawo anthu ambiri amene ndimadziwa kuti inu kavoteni, ndipo akavota ali ku Malawiko. Ndiye muzidziwa kuti kodi kampeni yathu ikhala yotani mukamankhula zopusa, azipani zonse zandale. Zikomo kwambiri, Amalawi. Ine ndakufotokozerani, zili ndinu kukuva kapena osamva, kunditukwana kapena kundilimbikitsa. Zikomo kwambiri. Koma zomabwera ku inbox kwanga nkumadzanditukwana, izo zokha ndi simukwanitsa kutukwanako. Iwe ukatukwana, iwenso pako. Zikomo kwambiri. Like, share, Malawian cameras, subscribe.